Так. Саламатсыздар. Бөлім режимге жазыламыз. Лайк басамыз. Е. Лайк басамыздар. Мен қатты қуанамын. Өтініш. Видеоның астында осы подписаться деген бар. Е. Қызыл. Және лайк деген бар. Е. Палец вверх. Саусақ жоғары. Соны басып қойыңыздар. Так. Е. Енді Телеграм. Телеграмға QR-кодпен WhatsApp-қа кіретіндей браузер ашасыз, QR-код ашылады. Соны сканируйтесеңіз телефонмен, соны бірден кіруге болады. SMS телефон номер жазып керек емес. Әрі қандай уақыттары, мысалы, біреудің компьютеріне кірдіңіз, 2 сағаттан кейін автоматтық завершке жеткен қаласаңыз, шығып кеткен қаласаңыз, онда мен 2 сағаттан кейін автоматтық бұл аккаунттан шығып кетеді. Так, енді звонок, мысалы бір компьютерін кірдіңіз, оған звонок қабылдаған қаламайсыз. Әрі секретный чат келген қаламайсыз. Сондай настройка жасауға болады. Біліп жүремге жазыламыз. Лайк басамыз. Осы видеоның астында бар. Так, енді видеосын көрсетем. Так, бірнеше рет көрсетем мені. QR-кодтайсыз, бірден кіріп кетесіз, әрі настройкалар бар. Звонок қабылдамау бана. Міне. Бір айдан кейін шығып кететін бар. Бір. Міне. Мен бір сағат дедім, айтпаңыздар. Бір сағат деген жоқ екен. Үш ай, бір ай, бір апта деген бар екен. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз.